what we can do, do. Running free in the world, we got all we can do, do. Ma Upiak tadi, yo? Wah, rancak dia mah. Oh, bia manciang je lah. Ah, kok kai. Ambiak dulu, Pak. Piak! Oh, Piak! Bapi manciang, wah! Wah, pakak lah bajalan. Jangan lai. Tingga lah bajalan mah. Tingga pasan ka bajalan lah. Bang Upiak ko kecil pai mangaia. Yo. Pilih lah. Nah. Den pai lu ah. Woi, lah, ma nan paduli. Weh, jan ciek ah. Kalua doh, ndak ado angin doh ah. Anak sia kah? Mangapa nanyo yo? Den ka pai manciang lah, semba den dengan lanang iyo. Apa salah mah, urang ni main layang lah, putih layang den ah. Wang kami lah urang-urang ni, wang kami manciang lah. Wah, gaduh deh. Wang gayuang dah ambo kai? Yo doh. Boh, Pak. Boh, di dalam, bah. Buah ni lah, patang lah. Pak, jan patang lu, Pak. Nanti, Pak. Lah, itu lah sudah. Eh, nanti. Mana yang kecil, Pak, ni lah. Yo, kan nanti lah, dia ngapai mangai gua. Nanti dia mangai dah kadang-kadang dah. Ya, Pak, lah. Sila ke bang lah. Alah. Dah nangih dah, dah. Batal lah ni, batal apak tu ah. Kok batal ni yang dah, dah? Udah, kenapa yang tak tu yang batal ni? Oi. Pasan yo. Dih, payah baliak ko. Kadang-kadang kaya kunyah baa lah. Nak sia ko lah. Ni ari lah. Tuntuk lah. Lalok sarakaat lu. Pak! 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 Ado urang. Apo juo lah ko, ah? Ado urang mato layang den, ah. Mato layang ang? Yo. Sia? Layang ajo patah, eh? Iyo. Taladak aja tu mah. Bilang, bilang, bilang. Sia urang, eh? Macam dia urang, Pak. Jombang. Mancing aduh-aduh lai karajo tu. Dulu ni kan pajawa. Batua! Paduluan se den. Yo lai den cari apak deh, apak tu ndak doh. Eh, Pek. Duduak apak tu, Ro. Duduak, Ro. La ilaha pisang barindu, nan sampuruang sayak babulu. La ilaha pisang barindu, nan sampuruang sayak babulu. Oh, iyo. Yo. Ma laweh ko, Yuang? Woi, pakiah. Ma laweh? Tunggu lah, kalau. Pulang, pulang. Anak awak yang kata nak baca tu. Ko. Pianggang tu. Kalau yang anak den nang patahan. Buskon, buskon. Eh, ayah lo turun. Alah, dak jago mah. Ang patah yang ambo dah. Hah? Yo, betul kan? Hah? Hah? Mati lah. Ha. Ang patah anak ambo. Ha. Mandang. Raso sudah. Awas, Am. Suruh cari ya. Cari ya, Sok. Galak lo, ah? Ha? Pembiang ko. Ambiak pembiang nah. Mangapa, Poncen? Alah, awak. Modal lah. Sayang anak den nang patah-patahan. Dah, Bak, Bak. Beda, eh? Beda, Buk, nang mana ni? Apo dah? Ha. Beda kau. Ha, pulang.